Inggih, Ratu Ida Dané para penonton sareng sami. Sadurung titiang jagi pacang ngaturang sesolahan wengi sapuniki. Aksi dumun sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu, Awighnam Astu. Inggih, wantah sapunika atur pangaksaman titiang. Dumugi Ida dané para penonton, kalih titiang saking sekebrama tentang mamangit rahajengan, dirgahayu, dirgahayu. Man, man, cék. Biasané, kalau kayak cilik-cilik ke dia, Man. Jani tumbén mapayas bagus, ya. Ente murah mau banyak ke bagus, kalau dasar nih gini tuh kayak. Aduh. Ayo, cakup tangan makakalih. Om Swastiastu. Luar biasa. Semangat. Niki mara ya jak semangat. Niki drama sisan-sisan gubuk corona niki. Aget nu idup. Yén sing kéto jeg padang nu namok. Yang penting mental kuat. Mental kuat nu. Sisan-sisané niki benuh. Ané lén benuh mentalné. Ada nganten. Ané nganten-nganten nontonan mbok laku. Bukan tiang tan laku niki nggih. Bukan kénten niki. Adéng dulu. Inggih niki matur suksma majeng ring Bapak Bekel beserta jajaran sampun prasida nonton niki. Suksma banget. Jak sampun répot-répot mriki nonton niki. Jak lucu tan lucu jak kedék mantan. Tiang nak sampun berusaha niki. Nggih, kénten sampun. Jak kedék mantan. Aduh, ada né terus jadi ini. Ngiring pamargan Ida Dwagung Sugra titiang, Radén Purnawijaya. Kisah rika ring Puri Tanjung Pura. Ulian putung ditu di Puri Tanjung Pura. Makelo titiang sajaan, ngasaja-ajaan di pasraman Tanjung Pura. Jani pin ngajak makelo dini pesen. Aduh. Di jagat di Puri Melawa, makelo masih dini. Tenan kadén kerajaan hanya diwali. Aduh. Kéné, Bo, yén suba orang hidup di Bali, orang hidup zaman jani jak orang kéweh ya kéweh, orang aluh jak aluh gitu. Kéweh né kéngkén. Kéweh né mengajak generasi muda untuk ngajakin seni budaya Bali. Pecak kéweh saja. Pidan tugas puan ada cerita puan. Tumbén sepanjang sejarah melasti tugas puan ini. Terus kan utang. Ada nanti yang utang. Ternyata yang buka kena bareng utang. Yén kalian mengamal ke situ, tengok, bersemangat, mungkin lagi rame, macam lunga ke segara, wen, wen paling lunga ke segara. Hari ini tiang makan uyut ini. Ajak nyamuk dan sini, sini, sini. Apa sih, ya? Lumayan jadi, ya. ngigel drama. Oh. Maro saya apa jadi drama aja. 5 tahun ngigel drama, maro saja ci jeneng lemo. Aduh. Bakat jadi manfaat ya. Tapi jangan sebat gitu. Ada sebat. Biasa bagus jadi pulang kan sih ya. Kan benar nih. Jelas nanti sih kenal. Kengken mah potong gitu deh. Harus sih dia cara jangan dah kene nang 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 deh. Aduh, lén yén cara ibarat nih, yén cara cang itu, cara sumping. Biar cenik tapi manis. Nah, ci cara sumping. Yén ci ibaratné cara tipat. Gedé. Nyak tipat agak matang pilih. Ci betul. Anggon ngelepak cicing mara jebok. Adi kira-kira ci. Siap munyi ini. Sing ni sing ni. Soalnya sing marah mai. Ong cang kadi kenyap nih. Engkel lagi kan cara tipat, cara tipat. Nah, cang cara tipat. Gedé tipat kan. Gedé. Tipat gedé. Yang tipat mata agak katos ini. Cang tipat. Cang sumping manis. Nah, lah, silakan tipatnya apa? Bas, bas, bas. Bas sekarang lagi jauh. Uli carik, uli carik. Oh. Yang mendingin di carik ya. Dewi Sri. Bani si wale-wale. Mana Dewi Sri? Oh, kan Dewi Sri ini. Apa bungut, Cek? Dewi Sri, Dewi Sri. Dewi Sri, mana nyasa? Dewi Sri kene potong. Kadén cang umurin siling pidan. Apa? Sing dadi raga saling ngejek, lan jani saling ngajak. Sing dadi saling ngejek lan saling ngajak. Kau sing dadi raga saling maksa, marilah perkosa. Ada. Apa perkosa, perkosa, Cek? Perkosa itu apa nih perkosa? Apa perkosa? Sifat buruk yang ada di diri kita tuh. Sifat iri hati, sifat iri hati, sifat ngawang kena. Ngawang kena. Tuh, ada perkosa. Pasing ragoe nyakitin anak lén, cara cine cang, wale-wale. Kan, ci ngepel sebenarnya bagus cang, eh. Apa sih? Orang panci bagus. Bang, berat cara kalian dukun cang. Apa? Cang bedingah, cang usaha tukang payas, mau ngenuri. Dia mayas ini potong. Kenapa aku beli nasi bisa mayas orang, eh? Tapi cang raja muda kena cocok. Ndang walen, ndang engkeng sing gawat. Sing cocok, yang penting kan sing cocok. Ah, dadi patih sing cocok. Dadi patih? Oh. Patih apa, Cang? Patih Agung. Cang Patih Agung. Cang Patih Anom. Cang Patih Anom. Oh. Engkeng, kayak gitu, kayak gitu, banyak apa, Pak? Gitu, yo. Oh. Ah, liu mak baik, mati nasi ngal. Kawan ya, Pak, mau marah ini, kawan dari parang. Kan tidak di parang, kayaknya terus terlambat, terlambat gitu, gitu aja, ya. Cang Sumiya maro. Hah? Dia mau bes-bes maro. Dia mau bes-bes. Itu di bukan Bang, di bukan Bang. Oh, jangan dekat sandan, pasal saya dengan bunga itu. Aja dengan bunga di bukan Bang. Oh, jangan ada yang si bunga. Apa? Aku habis bes-bes dengan bunga. Motornya mati. Motor mati. Kan dari bukan. Oh. Bukan aja panak. Bukan aja panak. Kan menurutku, Cang. Oh, benar, Ci. Benar. Tadi dengar. Pertama, nak aja panak, nak cenik, saya tadi ngomong di samping nak cenik, Ci. Saya tadi ngomong. Saya. Ya. Itu masih gampang, ya, kan? Boleh, panak, eh? Boleh, panak, eh? Boleh. Maksudnya, Ci. Boleh, boleh, boleh. Boleh, panak, eh? Boleh, eh? Tuan. Tuan, oke, oke, oke. Bukan cai, Bu, dong. Woi, Bu. Dan ini usaha bangun pada tiangnya. Sip. Jaga ibu. Oh. Nah, balik. Umur kembang, eh. Lo balik. Oh, kembang, eh. Oke, lo. Jangan lo sing kudu sakit ibu itu. Cang bang nyonyo apa banyak. Bener, jangan lewat gitu. Sing mau kau, nang Cina terusan ibu itu. Oh. Yang itu. Dene wis nginget ke gua aja, Mas, ya. Satu, apa mirip? Dua, aku. Ngajak si Jepang ngapa? Lah, jadi lagi ini aku. Oke, aku. Vaksin yang harus pertama ini kali ini ya. Masih nggak semang. Tahu masih nggak semang. Ada yang penonton ini. Ada yang calon narang ya. Kadén meseh. Jeg kagrejek kasédanan ibu ati gelah. Metu antas gelah yusan gelah limang tipan. Aget ada yai pamanan. Kasareng dastani pamanan. I Agung Kemo Kemawa yang mamai Yang sing ada yai pamanan mémé ngemes mah. Mula jadi jaba kesini. Ketekan hidup mula ada apa-apa. Wénten apa-apa, nah, mirip tukén mah. Suka duka lara pati. Suka duka lara pati. Itu, pang bisa raga masesula. Sawiréh, yang cara ketekan suka duka lara pati, aget sing dadi ubar, lacur sing dadi keling. Jadi astaja magedong batu, yang subala pas. Kalau ini, oke, ya, ada mesti atur bebaosan ipun gelah. Pang sida koné gelah jani tangkil di tiang. Pang sing ulian tukén, tukik gelah. Ibun gelah kawé rupa, kasép tangkil, ayo gelah. Ring ati kepri. Besok lagi. Nah. Punya lah kayaknya. Pak ketemuannya. Yang Kéné jani nah. Oh, cai jak tua matur kéné to dané. Matur napi malih? Pang bangkit seniné kéngkén carané. Uli petang tiban lengkap seniné sing makebit-kebit nang bedik. Hah. Pukulan sela jagung. Becanda ngajak parekan né. Nanding sah kendengina. Man, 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 apa ada anu? Mirib agung sah. Ada Ida Daké Agung jani ke ngadapan. Paling melah lan geriang-geriang ragan aku. Nah, yang saja begitu. Kau nah. Nah, ada begitu. Yang kuat begini. Ayo, Ratu Agung. Mamitan duka titiang ngantuk. Nénten wénten nyaman pada. Riki ring Majapada, yang upamian titiang Paduka ring Ibu. Inggih Agung, madaging sakadi aturipun. Napi minab wénten titiang pawecanan Paduka. Durus-durus titiang pawecanan. Inggih titiang. Inggih titiang. Bebaosan sané wau wantah. Matur sisip titiang. Yang dados tunas titiang. Boya ja ya, madué siki ring mataun. Sapatutné Ida. Yan pamangan antuk titiang. Kénkén Agung. Dadi tumbén maipas Ida Agung. Kéto, kéto, kénkén, kénkén, suécan Ida Anaké Agung. Bas nu Agung Putra ngadeg di hadapan Agung, di hadapan tiang. Bani Agung ngomong kéto. Ban kénkén, kénkén, kedap tulis. Oh. Sing ingat usan. Ngatur. Baos Ida. Yan dadi déwaké. Nuwun Ida. Ané ada di Mataun, putran Ida. Ada. Hubungan Ida, pikir Ida. Sapatutné Ida ané anggén rabi. Sing tuanggungané uli Tanjung Pura. Kéto pengidih wakian, Om. Kéto kena baca. Éné beli kadang benar beli kang mesingan. Mataun pura ngajak melawa. Bang Don, pengen waktu terus. Titiang rumasa ring padewekan ring tanah. Nanging yang sampun pakayunan Ibu Agung, kanti paksa kawéntenan wecana sematur sareng pepatih. Inggih, titiang semar. Paman Agung. Inggih, titiang. Mekas Paman Agung, nggih. Kedék gelah ningehang raos Paman. Sing saja kena buka Paman lainanipun gelah. Paman Agung. Kénkén. Yan gelah beli dija kéto. Yan gelah mula metu uli di Tanjung Pura. Warih gelah mula dini uli Luang Melawa. Yan Paman kan kéto. Rarun-rarun dan pejarakan Paman mai pati grepet cara pakaian. Sida atas Paman, Paman deket ini jadi kuat dari gelah. Anggon atas Paman berpateh ini. Wéh, icanipun gelah. Patih Agung, Riyana Patih Agung maka pepatih. Ané kasungkeman atas Paman panjang. Kéné mirib darsananing prapatih diri. Wéh, Agung. Kénkén, sing ada paicanipun gelah ané madaging kéto. Yan monto di Karang Kepatihan, tanah carik linggah-linggah Paman masih ada. Nah, kénkén Paman jani ada. Ada mirib dia. Kadén dia Pasupati. Mirib ané ada. Kayu. Kéné sangat Paman. Gelah sing mapisalah, yan Paman ngelah reratu ditu di Mataun. Anu kang jani kéné pengidih gelah. Édéngan ya mai. saja waké matur kén Ida Anak Lingsir. Ulian. Ulian. Duél lagi, duél. Cicing dong, Cik. Oh. Apa jane orang anu? Aturanmu busan Ida Anak Lingsir. Pokokné waké sing setuju. Sing setuju. Waké. Sing setuju. Aku takut. Sing setuju, ketemu sing setuju, sing ngalih-ngalih anak. Padahal kan emosi bener. Pokoknya tahu setuju. Sing ujan bareng tanggal. Sing nawang gaé, Cio. Cang ayah, né cang ayah. Oyong mah jadi tengah malu. Ajak baca no, boleh, ya. Kan dua benda lah. Woi. Ramé penonton. Apa ya, tepuk lah. Aduh, kéné tujuh kan. Aduh. Ramé saja penonton kéné. Ngejar masih batin tu, né. Kéné aku sisa-sisa Covid nih, kayak kéné. Sampai saja. Asal bawa gratis ya ramé penonton lo. Coba aja orang mayah aja ada nyak go kéné. Oh, dagang ramé waktu itu, oh, dagang. Ada dagang yang luar ramé. Kejepi buka, Pak, kejepi ya. Ini, aduh, kenal, kenal. Yuk, sama gaé kéné banyak karena, Bos. Tiga raga, wé. Ayam panggung raga, wé. Makan mie raga, wé. Sing kan ada pemuda aja pada laku. Masih, masih bulan nih, teman nih. Aduh. Ya, memang gaé kéné. Jadi, mesti memarak di diri kuring tahu. Apa sih mangan sayurné? Sayur udung. Keripik. Apa bakal gerak kayak? Keripik, gitu. Dan emak kayak. Sing, Mas. Ah, betul banget, ya. Penting kagak banget. Tidak, kan? Aja. Lah, nyamuk itu, lah. Iya, lah, sudah, lah. Oh, ya, lah. Lah. Banyak, nih. Lah. Makané kan sing bani nongos, Cang. Udah sing bani nongos, Cang. Mako lah gitu. Rumah sakit. Wah. Ini foto sih, Bo. Cocok ada jadi naik gini. Ayo, ayo, dulu, Cang. Yé, itu ya, Bang. Cén, ngaji, Cén. Oh, boleh. Sabar dulu, yuk, minum mentas, nih. Aduh. Ya, suwun beli mentas, ya, sing ibu beli mentas. Biasa. Barong macan, barong bangku. Hai, apa tuh? Yé. Yé, jangan lek, lek. Apa? Yé, jangan lek, lek, kurang. Apa sih, lek? Bukan ini tuh. Oh. Biasa di kos. Oh. Nah, biasa aja ngapa lek, lek. Oh. Yang kurang. Oh. Apa sih lo? Apa ya? Oh. Itu urus sebenarnya, Beli, beli. Itu. Ini, ada jadi ya. Dia beli dong pengukur. Apa aja kena kata gitu. Baik. Nah, itu dulu ya. Ada kok, mati kayak gitu. Biasa, kan. Mati lah, mati. Ya, kita ada. Tinggal-tinggal dia kencing terus, nah, buat dia. Lu udah ngerti ya, lu. Gimana? Oke, oke. Kalau ngerti, apa? Baru ibu ya, lu. Ibu aja kan sini kopi di warung Bu Yayu, lu. Oh. Yang mana dengan itu masa kuburan dia? Jangan kurang banyak salah. Eh, tuh nak, ada nih hormat tidak istri. Saya bukan aja saja bukan hormat aja ini. Eh, jangan benci. Oh, mani kan dulu. Dia mau melelangin kan dulu, kalau dulu. Oh, yang satu. Dulu nanti waktu masih ingat bulan sini. Karena cik, nyong kurang cari. Iya, iya, iya. Wah, ini, ini. Ini juga ini. Bukan. Tiba-tiba terus aku juga tadi. Iya, nah, coba. Deh, Mas. Jangan lucu, deh. Mas, sampun, Mas, sampun. Ini kan belum dino baru, sampun lama aja. Sampun, kan penonton, eh. Banget, udah ada puncak, ya. Ini, ini. Awal dari mana, kan? Hah? Masih raga, tadi bareng, kan? Oke, ini kita udah aku. Hah? Yang pada Iya, ada kalau duduk, Pak. Tunggu. Ya. Masih belum, oke. Bagong. Woi. Bagong, Bagong, medal, Bagong. Naik deh. Pidan apa yang benar kan? Beres lah sebenarnya. Foto Ibu Agung saya ngadep bunga. Saya duduk lagi. Jadi itu adalah baru stres kita sebenarnya. Matajeng, majudi, matuahan, dan lima sen, empat sen depan lah. Aku sama kayak aku. Marah-marah ke Mang Agung, kayak tuh, sing dulu kok kayak dia. Eh, pelan-pelan aja, Pak. Nah, dia di bawah tuh. Oh, gedé, oh, gedé, kayak aku. Saja gedé. Jawa tuh gedé. Hah? Bisa aja. Gedé, gedé, gedé. Udah, kagok lu. Coba yuk. Sini, sini. Kagok, kagok, gedé, nih. Balik nah. Yén né lanang ya begundal, ané wadon ya begundal. Yén né lanang ya Wéh, aduh, aku ini kumis ini tuh mending kita. Nah, itu nih kaca di radio, eh, ini. Guna beda nah, ya, terus ini tuh bukan di radio, tapi itu ini. Mau mana kan di sini, di sini. Ini ada gitu, ada di luar. Kakek mana nih? Yang mana kamu baca? Gedé, Ji. Mancing lah, lah. Gedé, gedé, nah, gedé. Mancing, gedé, bentar. Dé, kita bilang besar gedé. Pang pada boleh, pang kan gaé, kan. Patuh, gaé, kan, patuh, ya, dia, kan. Nah, penting, kan, Pak, ya. Ada wong bangun. Pas masuk, boban, jangan boban. Bobo patuh itu alih. Ini beramang. Dah boleh ini. Ini kalau ini. Ling, ling, naik. Ling, enggak, ling. Enggak, ling. Aku rasa lagi nak cari training nih. Acara lagi bangko ya. Boleh nih, kan? Ya, ya. Eh, enggak lah. Eh, siapa tidak gede itu? Kan latihan aja, kene sih lo. Ini bisa begini. Ada bisa Cina ada ini. Iya, iya, udah dari. Bisa, bisa jangan mau gede, mau. Ada jangan bayar, ada jangan. Bé, bé, apa bet lah gedenya? Kasih lah radio. Kita yang zaman ini kan gede. Coklat kan, bé. Ya kan pernah cek, cek aja udah, yo. Saja pelan, bisa cing, cek. Ih, ya soal cek, bangun. Petra, ini. Oh, cing kan cek, jangan minggal. Suara coba. Nggih, ring sekolah kecak sareng sami, kecak Darma Laksana. Ais. Gabung, gabung lagi apa? No, gabung. Jangan lagi, ah. Mantap. Tangan cair besok. Kumat, Mémén. Bén ibu né. Suud, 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 Bro. Kenyel gelah kok. Nu kayak ingat dari raja. Cuma tukang ya, Pak, jani. Ada nek mangkatnya kali celimpu ini. Apa wong barang drama, payu gedang kén jero gedé, colek ati. Kita atur, kita atur ini. Atur kén jero gedé, colek. Nah, tapi makin apa? Nah, klip lar, ini jani. Gelah ngelah adi. Wah minggu ngambel ring puri, ijo ada ada. Ijo ada ada gelah. Ada celepuknya kok. Nah, yang dulu, ngiring, ngiring gelah, ada ada gelah. Sampai jumpa di the next video Bali Terkini. Bye.